on esimene seiklus, mis teil tuleb meelde, kui te mõtlete Ida-Virumaa peale? See oli küll nüüd hea. Meeldib hästi looduses käia, seal on hästi ilus loodus, Iisakul on hästi ilus park või noh, looduskaitseala, seal on hästi huvitav käia, mulle väga meeldib. Ma peaks ütlema, et loomulikult Kiviõli kohe esimese märksõna hakkab niimoodi tulema. Kaevandada näiteks kuskil maal. Kaevandusmuuseum võibolla tulebki meelda. Mängida. Ma olen seal kaevandus selles muuseumis käinud, seal oli väga palju seiklusi. Ronimine. Kiviõli seikluspark. Võibolla õhuseiklus. Midagi, mida saab õhus teha. Ja võibolla midagi ka vees. Ja siis tulevad ka lõbustuspargid. No seal peab midagi põnevat toimuma ja midagi ootamatud. Lõbus, tore, lapsesõbralik. Ida-Virumaga tuleb mul esimese seiklusena meelde see maasturi retk, mida Imre Poom teeb. Aga võibolla isegi selline nagu tõeline avastamata pärl võiks olla ikkagi Aidu. Kotlaru. Aidu karjääb. Laste unistused. Esimene seiklus kasi on see, kus saab ronida ja kukkuda. Sõita ralli autoka. Mida te tahaksite teha peale pikka päeva seiklemist? Puhata. Toilas paa. Puhata toilas. Võibolla kuhugi minna sööma või ujuma või siis magama, kui olen väga väsinud. No siis tahaks lõõgastuda. Ja ma arvan, et Ida-Virumaal on selleks ka võimalusi olemas kindlasti. Ma arvan, ma olen Soomest pärit ikka sauna minna. Tellis magada. No tahaks söömas käia ja siis koju minna. Sooviksin vedeleda Toila spaas. Puhata. Spaasse minna. Magada. Vaadata televiisorist saateid ja puhata tiivalis. Näiteks päevit.